esta ocasión tenemos una Leatherman enfocada para los críos, ¿vale? Para que se inicien en el tema de multiherramientas y demás, ¿vale? Por lo tanto, lo que es el filo principal es extraíble. Lo colocamos, ¿vale? Y ahora pues es como cualquier otra multiherramienta. Por cierto, no lo he dicho, pero es la Leatherman Lead, entiendo. Presionas, estiras y sacas el filo principal.